Phambi kwakhe imvalele. Haleluya. Amen. Ithi Yesu ndenzele inceba, njengale mfama yathi Yesu yezinyanga ethi ndenzele inceba. Yayimile ibhomboloza, yaqomba ilizwi layo lawutsola ngaphezu kwamazwi onke aye phaa. Amen. Amen. Yamphakamisa ilizwi layo, wayithi wanceda. But laa ntombazana yaqomba, mna xa ndisiya phambi kuYesu mandithini? Mandizithobe. Ndizithobe. Amen. Haleluya. Amen. Nakoyithi iBhayibhile yabamba nje umqukumbelo wengubo kaYesu, laliqoko laphela igazi. Amen. Amen. Kanti laa ndoda yona yisenyusa ilizwi layo, yanyanzeka uba mayithini, mayindiphindaphinda, Yesu, Yesu, nyata fide ndenzele inceba. Yaphindaphinda, yaseyikhwaza ngoku. Haleluya. Amen. Seyifuna ilizwi layo malivakale odlula bonke abantu. Haleluya. Amen. Senyusa uba yona lo Yesu lowo bangavakali noba uthini, uthethe yona. Haleluya. Amen. Kanti intombazana yabantu yakhetha ukuzithoba. Amen. Yayinazo iinyawo zimbini, yayikwazi futhi uhamba, yathini? Yazithoba. Yakhetha ukuzithoba, amen. That's why yavele yabamba nje yakanye, yaphila ngoko nangoko. Amen. Haleluya. Amen. So apha ekuzithobeni uthi sozithobe ixesha elide, umkrweqe uthe uThixo umsebenza nawo, awunike uThixo. Haleluya. Amen. Because iyakwazi ukuzithobile. Haleluya. Amen. Abantu aphakamileyo upeya nje i-500 ngenyanga. Haleluya. Amen. Aphakamise i-500, kube nzima kwawukhonza, kube nzima kwawukhupha isishumi, kube nzima kwawukhupha umnikelo, kube nzima kwawuye enkonzweni ngenxa yento ye-500. 500. Amen. Amen. Kanti uThixo besamlinga ngala 500 amnika yona. Amen. Avele aphakanyiswe yiyo, athi andizukwazi ngenxa ndizobe ndiyothenga lena, ndizobe ndiyobhatala ezi, Amen. ndizobe ndiyothenga umbane, ndizobe ndiyobhatala iishops, azinto zonke ezenziwa ngale mali. Haleluya. Amen. Xa uThixo bemjonga uba xa nomnika imali ingaziphatha kanjani. Haleluya. Amen. Iphele ngoku imali yakhe, seyingabonakali uba yenza ntoni, seyingabonakali uba wenza ntoni ngemali, because akakwazanga ukuthini? Uzithoba. Haleluya. Amen. Xa uzithoba kuThixo wenza izinto zakwaThixo. Haleluya. Amen. Awenzi izinto zakwakho ngezinto zakwaThixo ngexesha lakwaThixo. Uzithoba kuThixo ngokwenza izinto zakwaThixo phi? KwaThixo. KwaThixo. Haleluya. Amen. That's why iBhayibhile yezi kakhe ngapha, ekaThixo ngapha. Haleluya. Amen. That means funeka siyaba ezi ngezam, ezi ngezikaThixo, singabi nezi ezam zodwa ezikaThixo zingabikho. Amen. Haleluya. Amen. That means asikwazi ukumthoba, asikwazi ukumthoba.